Bon bini na Highlights, un programa presenta pa Tele Aruba, bo canal di futbol, conhuntamente cu Futbol Aruba. Anto e cuater ekiponan ta conoci. Prome cu nos bay duna bo tur informacion, ban p'e casnan comercial. Pa topa bo kuenta di Lotto Online ta fásil. Skohe Pay dot Away komo método di rekarga. Yena e number di telefon ku ta gelink na e kuenta di Pay dot Away i tambe e suma ku bo ta deseá di pasa riba bo kuenta di Lotto Online i primi Manda. Asina ku primi Manda lo risibí un notifikashon di e app di Pay dot Away pa asina por aprobá e request. Ta klik riba e notifikashon i klik riba Approve. Asina ku aprobá e transakshon lo por mira e suma a bai riba e kuenta di Lotto Online. Si no risibí e notifikashon lo por sali for di e página di Lotto i habri e app di Pay dot Away, lo por bai na Pending i asina por skohe e request pa aprobá esaki. Manera ku aprobá e transakshon lo por mira e suma a bai riba e kuenta di Lotto Online. Tambe, ora bo ta kumprando i no tin sufisiente saldo pa kompletá e kompra, e sistema lo duna bo e opshon pa kaba di kompletá i hasi e pago usando Pay dot Away pa e saldo ku falta i e mesun proseso ta konta. Masha fásil i awor ku mas manera pa por rekargá bo kuenta di Lotto online òf kumpra pa semper bo tin bo numbernan preferí den wega. The new chicken, bacon, ranch, street chalupas. Chicken and bacon. Name a better duo. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Den serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.away! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bera! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Setar. Hunto cu mi den programa naturalmente tin e comentarista Ingero Navarro cu ta bay duna bo tur e comentarionan despues di cada partido, tur analisis con nos ta bay mira e playoff di cuatro pasobra e cuatro ekiponan ta conoci. Djabièrnè a ranca sali e partido entre Bubali contra ekipo di RCA cu ta finalisa uno uno. Gol di Bubali anota pa Miguel Pombo y e unico gol di RCA anota pa Jose Mondragon Mina. Ban p'e highlightsnan di e partido. Esei ta e highlightsnan di e partido di RCA kontra ekipo di Bubali ku ta finalisá uno uno. Navarro, un partido ku Bubali mester a buska di tres puntonan, nan ta kai kòrtiku i esei ta pone tambe ku mirando e resultado di e otro partido ku nos ta menshoná un djis, ta pone ku Bubali ta keda afó. Kon a bai e partido aki? Mi ta kere Rember un resultado sigur hopi di sorprende pa hopi hende. Bubali un gana un tremendo temporada. Mi ta kere no ta esaki ta e kulminashon ku nan lo tabata ke pa e temporada aki. Mirando prome mitar dje partido nos a kere ku tur kos ta bon, bayendo bon, bon kombinashon, bon atake. Di dos mitar mi ta kere nan a pensa ku e wega ta kla kaba. Hopi individualismo den den ekipo di Bubali. Balanan no ta lora, un fout un fout di Bebe ku no mester a tuma luga. Fo'i dje esaki un kòrner ta sali i e gol. Bo ta mira tambe RC Congo bay no por haci nada mas den pa loke 34 nan pero toch no a bin give up. Nan toch kier a saca un punto, nan kier a busca un tres punto, nan haya chance nan pa haci esaki tambe y toch un futbol cu mi ta kere si RC a hunga e futbol aki for di comienzo di playoff seis E por bira un tiki mas interesante pa RCA. Sigur sigur, RCA a bin hungando tres kuater partidonan bon, dunando bon bataya. Mi ta kere ultimo partido ki RCA a bin ta hunga un bon futbol. Nan a bende nan kuero karo, nan no a laga Bubali kana pasa riba nan manera nos ta bisa. Mi ta kere un partido ku tòg dos karo emoshonal pa mira ku Rowan, un kapitan di RCA i Nathan tambe ta hunga nan lastu partido pa RCA. Dus al bij al pa RCA sa ki ta un seramentu di aña bon, pero pa Bubali mi no ta kere ku ta e fin ku nan a pensa. Mi tampoko no ta pensa esaki, bo ta kere tambe den pantaya no ki nos ta pasando e naturalmente e dos hungadónan aki, tur dos ambos un kapitan di RCA, Rowan Petronia tambe Nathan Lungayu ku a hunga nan ultimo partido pa ekipo trikolor di Solito. Mi ta kere esaki ta dos pèrdida grandi sigur. Navarro pasobra kon ku bai bin nan ta trata den bon i den malo keda lucha pero ta manera ta bisa ta dos kapitan dos hungadó ku normalmente ta titular e ta bai pisa pa ekipo di RCA. Sigur sigur mi ta kere e ta bai pisa pa nan mirando ku nan no tabatin miho aña pero di otro un banda pa Rowan i pa pa Nathan mi ta kere nan nòmber lo keda skibí den historia di e tricolornan di Solito i tambe den historia di e futbòl di Aruba mirando ku nan tur tin un par di kampion den divishon máksimo Nan a traha nan nomber, nan a laga nan nan stempel atras di e futbol i di akinan nos ta desea nan éxito pa tur loke ta kontinuá den nan bida. No, naturalmente nos a hasi par di pregunta tambe tanto na Nathan i tambe Rowan Petronia. Nathan ta retira kompletamente for di Divishon di Honor, pero si ta wak ku e posibilidat di hunga kisas veterano ainda. Rowan Petronia si debí na lekshon e lo kier distansiá kompleto rato for di futbol i wak ki otro lo por bai hasi. Pues nos ta spera ku nan no distansiá kompletamente for di futbol i tòg yuda di un manera òf otro paso Te club cu nan ta stima mas hopi e caso aki cu ta Roto Blauw. Mi ta kere ta nos por mira tambe den pantaya ora nos a menciona, bo ta mira aki nan den ultimo minuut ainda Nathan ta yama tur su hungadornan pa bay na e e fanaticonan aplaudi y ricibi su ultimo aplauso mirando cu toch ta bunita pa bo sere y El a seria tòg un punto. Sigur sigur mi ta kere sigur ambos tremendo persona den veld y pafó e veld y nan lo ta un un balor agregá pa ekipo di RCA kisas den funshon di eduká muchanan mas abou pa pa RCA asina tòg por tin trainer y coachnan tòg ku lo por yuda nan organisashon. Sigur sigur. Navarro tambe den e partido Miguel Pombo ta reakshoná ku un golaso, un bunita hugada un bia mas, Faucet ku un trupas bunita, Miguel Pombo ku un bon finisher di nuebe. Esei ta e Pombo eigenlijk ku nos kier a mira den e at least e dos ultimo tres kuater partidonan di Bubali. E ta ser'é tòg un gol, un hugada tòg bunita. Sigur sigur un bon gol di Pombo kinan ta loke nos a bin mira nan ta hasi inter kampionato pero Rember un bia mas futbol bo ta un ge nobenta minüt. Prome 45 minuut bon wega di Bubali un bia mas pero di dos mitar si na reaccion di e entrenador tecnico Jaime Carrasquilla nos mes a mira cu e ekipo no ta comprondendo su guia mas anto esaki a culmina den empate cu no ta tin mester. Djasabra den prome partido bai entre ekipo di La Fama contra ekipo di Sporting. Esey ta loke tur hende kier a wak e partido aki pasobra esey ta ta defini kico ta bai pasa pa loke ta trata e cuatro ekiponan. E partido aki ta finalisa dos un na fabor di Sporting. Pa asina Sporting sigura su puesto den e cuaternan. La Fama ke derota tog ta drenta e cuaternan. Gol di La Fama anota pa Gregory David y e dos golnan di Sporting anota pa Mauricio Fierro y tambe Ashton Charles. Ban p'e highlightsnan di e partido. Esei ta ta highlights di e partido La Fama contra ekipo di Sporting cu ta e partido pa defini ken ta bira e cuaternan. Navarro un partido cu hopi suspenso mi a mas mi ta kere nos a caba di comenta un rato off air mira di highlights. Hopi peligroso na bala para. Sigur sigur Reinber y mi ta kere un resultado hopi sumamente sorpresivo pa hopi hende. Sporting ta drenta e cuaternan di porta di cushina di patras. Drentando e ultimo fecha number sinku. Un partido ku ku riba papel tabata mustra ku por bai para den un empate òf un viktoria pa La Fama. Bala pará un bia mas Sporting ta keda e ekipo e temporada aki ku bala pará ta nan spesialidat i nan ta hasi daño. Mirando e resultado di djabièrnè entre ekipo di Bobali ku RCA, eigenlijk La Fama ku un derota manera nos por a wak nan tabata sa tambe ku nan ta klasifiká pero bo ta mira ku La Fama no a bin un futbòl di ekipo pasobra nan a yena oportunidatnan pero Ruben Cuero tabata grandi den e partido aki. La Fama no a bin un pa empate, pero di otro banda Sporting a hasi loke tin ku hasi. Ta asina ki Sporting a gana ekipo di Britania tambe dos un bala para Maurice Fierro un bia mas. Ruben Cuero defendiendo e gol bon na momento di e wega ta uno uno e ta saka un bala ku por kambia ful e wega, pero otro bia mas di akinan anto disculpa un pabia na ekipo di Sporting promove Un proyekto sumamente interesante aña aki ku tur hende ta tin bista riba dje i nan a drenta e seisnan i nan a drenta e kuaternan. Mi ta kere baka bi menshoné nèt mi ta wardando bo pa mi bisa bo esaki, Sporting su meta eigenlijk e aña aki ta lográ pasobra promé meta ta tabata drenta e seis, despues bai wega pa wega purba drenta e kuaternan i awor aki nan ta bai purba bai final kual ku ku nan a logra dos kaba no ta imposibel. Sigur sigur den e momento aki Sporting por bisa kaba ku su kampeon su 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 aña a bai bon pasobra nan a keda riba nan a drenta seis nan a drenta kuater ke men Sporting den e momentonan aki no tin nada di pèrdè Sporting kresiendo mas i mas dus nos tin un bai wak den e kuaternan kita bai pasa pero den bala para Sporting ta keda un kaso serio. Navarro, mi ke comenta algo prome ku nos bai p'e kasnan komersial. La Fama ta pèrdè tòg dos kanades den e kaso aki pa e kaya kuatro. Un di nan ta Gregory Dave ku ta ta anotador di free kick ku ta sumamente peligroso ora ku ta yega na tiro liber. I entrenador Kevin Butler tambe ta regresá. Atrobe mi ta bin na e punto aki, Navarro. Mi no por tin un kampionato, mi ta sera akuerdo ku un hungadó òf entrenador, anto nan ta bai laga mi Net e momento mas importante di e campeonato. Mi no sa e motibo, ma comprende cu esaki nan ta ta pre-acuerdo, pero Navarro e ora E no ta kuminí mi si ami wak den mi manera ku mi ta wak. No, pero esaki ta, esaki mester ta un lès pa nos tambe. Dikon mi ta bisa esaki mester un lès? Pa nos por leid mas hungadó lokal op, pa bo no yaba di situashonnan aki. La Fama drentando kuater, bo ta perdendo dos kanades ku tabata bo refuerso, bo ta perde un coach ku bo a bin kuné ku ta bo refuerso. Ta ban wak kiko esaki ta bai resultá pa nan, pero mi no ta kere den e fase aki ta e fase ku lo bo keda den e situashon aki. Mi ta kere nos mester siña for di esakinan muchanan, hóbennan ku ta hungando hungando bala, keda hasi bo bèst, keda demostrá siman siman pasobra na momento nan asina ki bo chèns ta presentá. Esei ta sigur. I awor aki nos ta bai pa e kasa komersial i nos ta bin duna bo loke ta trata e último partido di djasabra ku a bai entre ekipo di Britania kontra ekipo di Dakota. The new chicken, bacon, ranch, street chalupas. Chicken and bacon. Name a better duo. Pay.away. Pay.away. More than just payments. Pay.away. Recharge your phone. Pay.away. Hey, hey. Shop online anytime you want. Easy. Fuel your car anytime you want. Pay.away. Pay your bills with Pay.away. Skip lines at the hottest events. Yeah. Buy your tickets online with Pay, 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 Pay dot away, pay dot away, say pay, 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 pay dot away, pay dot away. Download pay dot away to experience it for yourself. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional ku aspirashon pa bai di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta kla pa invertí den un kurso lokal òf bai un bon seminario internashonal? Awel, make your move! Bo tin pensá di hasi un home improvement i drecha òf ekspandé bo kas òf apartment? Awel, make your move ku Facilito Cash Loans! Sea bo evento of bo propio hogar, nos di Hunter Security ta asegura bo proteccion na tur momento di dia y anochi. Na Hunter Security nos ta garantisa el control di entrada na bo negoshi. Tambe nos tin extra servicio di K-nine pa proteha bo cas y negoshi. Cinco aña di servicio dedica protegiendo nos comunidad cu integridad y forsa. Na Hunter Security, bo seguridad ta nos mision. Sigurá un bida. Sigurá bo futuro. Sigurá momentonan importante. Sigurá tur loke bida regalá bo. Sagicor Life, un kompania di seguro espesialisá den seguro di bida i finansas personal. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online! For di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di loto online! Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida! E ultimo partido di djasabra bai entre ekipo di Britania kontra ekipo di Dakota. E partido aki a finalisá dos un na fabor di Britania. Golnan di Britania anotá pa Roy Castillo i tambe Fernando de Sousa i e úniko gol un bia mas di Dakota anotá pa Janil Sierra ku ta sendé pa ekipo di Dakota. Ban p'e highlightsnan di e partido. Esei ta highlightsnan di e partido Britania kontra ekipo di Dakota. Naturalmente e partido ya kaba no ta tin mucho valides mirando ku ambos ekipo ya klasifiká pa e kuaternan kaba. Navarro, un partido ku tòg nan mester a midi forsa pa kaba e siman dies. Britania un bia mas ta sali viktorioso den e partido aki. Un partido ku ta ta bon tòg pa nan midi forsa pa wak kiko ta bai pasa den e kaya kuater. Sigur sigur un bon partido, bon velocidad, atake di dos banda, pero mi ta kere tur dos ekipo hungando ku entrem ariba pasobra bo ta mira sierto hungadónan ku a drenta despues mitar òf sierto hungadónan ku no a drenta mes, un Juan Camilo ku nos no a mira. Pero mi ta kere sigur den kaya kuater e próksimo bia ku nan topa otro si nan tur dos tin ku bai all in pa nan por klasifiká final, mi ta kere e dia ei nos por mira unda nos ta para. No, mi ta kere tambe bo ta bo tira soña nan, bo ta mira ku Dakota no a kuminsá ku Neko San Paul, Britania no a kuminsá ku Roy Castillo. Den di dos tempu, Britania ta hinka Roy Castillo i kual a bira diferensia di e partido. Bo ta mira tambe e gol di Roy Castillo, pero e pasenan ku Roy Castillo ta hasi, e ora ku nan bin un kontra un, Hopi difícil pa nan por kita e bala for di dje. Mi ta kere ta haciendo un diferencia sigur sigur den ekipo di di Britania y den futbol esei na su totalidad Reinber. Pero un bia mas e partido ta un partido laga nos bisa manera nan ta bisa spek en bonen no tin masha validez ta un midimento di forsa onderling pero mi ta kere proximo bia cu nan topa otro den Kaya kuater nos ta bay mira di berdad ta con e cosnan ta. Navarro, nos dos mes a caba di conta ora ki tamba via di highlight ongeveer ta tin seis atake pa ekipo di Britania sinku pa ekipo di Dakota ke men bo ta mira ki partido toch ta riba nivel. E partido full riba nivel, hopi bon speed y bo ta mira cu hungadornan tabata compromete si cu e partido. Mi ta kere ekiponan cu kier cu kier haci algo den playoff cay e cuater mester bay mester bay nan speed mirando cu Dakota y Britania ta dos ekipo cu ta hungando riba un tempo sumamente alto. Nan a nos bisa tambe Navarro manera sa tur informacion ta yega cerca nos di Futbol Aruba. Nos ta e reaccion di publico di mundo di futbol y eigenlijk nos ta bisa esaki cu tur respet naturalmente pa tur ekipo. Nan ta bisa, Kaya ta papiando ora ki ku ta Britania Dakota ta un final. Bo ta kere esaki? Kaya ta papiando di un di un tercer revanche aki di ekipo di Britania Dakota. Mi ta kere ta un tiki prematuro pa bisa ku ta esei ta bai pasa, mirando ku semper ekipo di La Fama ta duna bataya na ekipo di Dakota, pero di otro un banda bo tin un Sporting ku bo no sa ki pa verwagt di dje. Nan ta nan ta drentando den tur nan klasifikashonnan kontra tur pronóstiko, hungando un futbòl riba e último fecha tremendo, dus ban wak ki ta bay pasa. Sigur sigur. I awor aki nos ta bai duna bo e sekshon tan gustá, e save di siman dies ta bai pa e portero di Sporting, Ruben Cuero. Esei ta save di siman ku ta bai pa portero Ruben Cuero. E ora aki nos ta bai duna bo gol di siman ku ta bai pa e hungador di Britania Roy Castillo. Tabata e gol di siman. Roy Castillo, mi ta kere sigur un golazo, bo ta kere un hugada completo, e mes ta cumins'é, bo ta mira e trupas, e cats di Fernando de Sousa y un tiro violento sigur hopi duro tira. E ora aki nos ta bay duna naturalmente e resultadonan di e fin di siman. Djabièrnè e partido di Bubali cu Ercia keda uno uno, djasabra den e partido Sporting ta gana for di La Fama dos uno y den ultimo partido di djasabra Britania ta gana cu score di 2 pa 1. Awor aki Navarro ta bai elabora naturalmente riba e standing y e cuatro ekiponan cu a clasifica. Clasifica, Britania na prome luga cu 24 punto, Dakota na di dos luga cu 20 punto, Sporting cu 13 punto y La Fama tambe clasifica cu 12 punto. Ta bon pa remarca cu ekipo di Bubali tambe tin 12 punto, pero pa averahe di gol ekipo di La Fama ta clasifica riba ekipo di Bubali. Mi ta kere sigur un campeonato hopi interesante te cu e momentonan aki. Naturalmente ora aki as we speak ta tumando e loting pa loke ta trata e playoff di cuatro cu ta bay bira sumamente interesante. En tur cos ta cuminsa djabièrnoa y tambe djasabra. Asina ta, sigui e pagina di Futbol Aruba y tambe Tele Aruba cu ta bay duna bo tur e emocion kico ta bay pasa den e caya cuatro. Y no lubida cu e ta solamente un rond, ke men bo tin cu sali busca victoria. Naturalmente pasa un feliz anochi y te den otro ocasion cu highlights cu Tele Aruba.